This is the language lab for pronunciation on prepositional case. We will start by reading the word in the nominative case and then the word with the preposition for in or on. Magazine. W magazynie. Apteka. W aptekie. Poliklinika. W poliklinikie. Klub. W klubie. Teatr. W teatrze. Office. W ofisie. Больница. W больнице. Zawod. Na zawodzie. Poczta. Na poczcie. Ulica. Na ulicy. Fabryka. Na fabryce. Firma. Na firmie. Stadion. Na stadionie. Now we are going to practice reading a sentence for where Ivan is and then where Masha is. Notice that when we use the preposition v, we try to elide it with the noun that comes after it. So especially when it starts with a vowel, like the first one, you're going to hear the v put right with that word. Ivan w aptekie. Ivan w instytucie. Ivan w ofisie. Ivan w gazecie. Masha w больнице. Masha w magazynie. Masha w Peterburgie. Masha w Moskwie. Now we're going to try pronunciation when the preposition v is in combination with unvoiced consonants. So in this case, even though the preposition is v, it's going to sound like f when it's combined with some of these consonants. Она в клубе. Она в театре. Она в поликлинике. Она в словаре. Он в сумке. Он в портфеле. Он в комнате. Now we're going to practice the correct pronunciation of the preposition na in combination with the word that it precedes. Papa na poczcie. Papa na ulicy. Papa
на фирме. Папа на фабрике. Они на заводе. Они на парте. Они на уроке. Они на столе. Lastly, we're going to practice intonation with these questions. Although we haven't yet learned this verb, znać, which means to know, we're using it in an idiomatic expression basically saying, do you know where something is? So try and follow along with intonation and pronunciation. Вы не знаете, где аптека? Let's do that again. Вы не знаете, где аптека? Ты не знаешь, где поликлиника? Let's try that again. Ты не знаешь, где поликлиника? Маша, ты не знаешь, где моя сумка? Let's try that again. Маша, ты не знаешь, где моя сумка? Коля, ты не знаешь, где мои карандаши? Let's try that again. Коля, ты не знаешь, где мои карандаши?